maginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Parareta Asinlatika ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parareta Asinlatika ni Philip Parasena. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwilier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwilier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Petsa 29 nakita kan bulan na Hulyo, duwang aldaw na sana, Agosto na naman. Iba niya to sa lado technical si Chief Engineer Abilindo Naturalio. Naman sa transmitter susarupan Chief si Chief PSD Jimmy Guanzon. Malumlum na naman na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon. Pero at least bako nang mauran, arog kan mga nagtalikod na aldaw. Halos daing hutahot so pag-uran, uro aldaw. Narog sa nakayan na panahon, okay na yan. Ay dikit na duros-duros. Kumbaga maaliwalas sa mga kababayan niya to. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa sentro ka na siyudad nin Iriga, digdi sa bilog na Rinconada area, Sinman, probinsya ka na Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Uy, kasudma, ginibuan na State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Grabe baga so urupakan ka na tao pag-abot duman sa pagsabi niya kaitong dapit sa mga programa ka na sa tuyang gobyerno. Itong manunungod sa flood control project, mga infrastructure project. Namin naagi sa DPWH. So, saro ito sa pinagatungkusan ka na sa tuyang presidente na dapat subot may accomplishment report ang DPWH sa indang mga proyekto na pinag-iimplementar digdi po sa tuyang nasyon saka pangapudan niya magkaigwanan regional monitoring sa gabos na proyekto kan gobyerno na minaagi sa DPWH. Po an medyo magabat-gabat na pahayag niya. Sana patunayan. Kumbaga mangyari ang mga dapat mangyari. So mga dapat pangyarihon lalo ng korupsyon. Saro po yan sa nagiging ulang sa mga proyekto kaya minsan ang mga proyekto malasado ang pakagibo. Darakan grabing korupsyon na ginigibo sa mga proyekto. Grabe ang gunting, tab-tab sabi nga ni Kayan. Tapos itong manunungod sa mga medical services. Saro po ito sa pinagsambit niya. Kumbaga lalangkawan, subuot ang mga benepisyo kan mga yaon sa PhilHealth. Mga PhilHealth beneficiarying mga empleyado. Magayon na barata. Sana, yan sabi ko, mangyari gabos ang mga kamauutan na ini, kagustuhan kan sa tuyang presidente. Dawa anong gibuhon kan sa tuyang presidente, kung sa taram sa naman, mayo sa gibos, ang mga nakapalibot sa iya, iyo ang mga nagiging ulang sa kagustuhan, kaisipan kan sa tuyang presidente na mapakarayan sistema kan sa tuyang gobyerno, inutil man po girarayan. Kumbaga, madangog, dahil magbutabungog itong mga opisyal kan sa tuyang gobyerno na iyon nag-i-implementar ka na sinambit ng mga programa kan sa tuyang gobyerno. Tapos, ito pong manungod sa mga paratokdo. Saro sa tatawanin kumbaga dakulang sweldo. Kundi sabi ka ni ba, ano daw nga mayo lamang sinambit.
duman na pinagsabi sa mga kababayan niya to na dahil lamang nga sinambit itong manunungod sa online gambling kan sa tuyang presidente. Pinagkikita, kumbaga pinagkakakitaan kaya to. Dahil napagparatuyawon ang simbahan kaya minsan kontrapirmi dyan. Kang yaon man dyan nakikinabang ang ibang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, yun yung mga sugal. Eh dahil na ito sasambit to, normal kan sa tuyang presidente, matutuyawan siya. O ini nga ning kampanya sa drogang, nagbabaralikan na naman, dakol na naman ang mga nagbabariwas ka na siya bo, nasambitan niya. Pero ang pinaka-problema digdi sa tuya, kadakol pigpaparasabing drug cleared, biglang minabutuan droga. Siyempre, kung mayo kayan mga nagkakaput, mayo kayan nagbabariwas, ay di man yan mabutwa sa mga barangay. Kaya imposible kiton ngod. Kaya ang mga nasa likod, kan mga illegal na yan, maski ang online gambling, baka mga ayaon pa sa lawkan sa tuyang gobyerno. Ang mga nagpapaagi kayan, inisa na nga ng STL. Nagsasabi, totoo nga yung STL, duwang go sana. Ano tatulo? Siya'y nagdadago sa ni katulo. Nagugo ka na small town lottery. Yan po ang mga kahaputan kan sa tuyang mga kababayan. Ano nga yata, dahil lamang pinasadahan kan sa tuyang presidente itong sa online gambling na pinagdidinunsyar kan mga kapadean digdi po sa tuyang nasyon sa lado kan Romano Katoliko. Tapos itong manunungod man sa mga paraabon sa gobyerno. Pero bagay ito sa nasambitan niya, kundi una ko, nag-uupak, garoan obserbasyon ko naman, nag-uupak sa iba, pero garo suhay man sa indang pag-upak-upak. Kasi mga nag-uupak-upak naman sa iba, mga mahabas man sa gobyerno. Mga nagpapara sa ragin-sagin, saka itong pahayagkan sa tuyang presidente, dapit sa mga koraptong opisyal kan sa tuyang gobyerno, saro sa uuntulan siya man sana bumerang na kan panahon na sa iyang ama saro bagay ito sa nagpatunod kumbaga nagkaurula so dalagan kan gobyerno sa grabing korupsyon itong mga horing parte na kan pagka presidente kan dipuntong presidente na ama kan sa tuyang presidente na si Presidente Bongbong Marcos Jr. ngunyan. Sabi na baga sa korupsyon ka ito, igwanganing mga kikiki, kanya-kanyang kurakot. Sabi ka niba, mga programa kan gobyerno na mayo naman na ibalik sa kwarta kan gobyerno. O, ngunyan man, iyo man, nangyayari man baga giraray ka. Sigan urupak-upak kan ibang mga congressman ang pag-unaan ninda, malinigan sila ng pagkatawo. Baka nga ni, sa mga nag-uurupak duman, imbilto pa sa mga korupsyon, pangungurakot kan kwarta kan gobyerno. Ngunya na panahon, grabe po ang mga nagpapara sa ragin-sagin na politiko, digdi po sa tuyang nasyon, an iba sa naman. Una mo, bandilinig, arog kayan, kaya Senador Joel Villanueva. Makajos da, maringan ito dahil siya nakaarog kikibuloy. At ngunya na panahon po, kadakol kan mga, sabi baga ni sikat na artista, na gadanang taga Sorsogon, si Eddie Garcia, itong sikat na aktor, lipunto naman. Maraming huwad. Huwad na nagsisilbi sa ating bayan. Huwad na tao. Kumbaga, kadakol kan mga nagpapara sa ragin-sagin. Na huna mo, banal, an iba, malinig, ngaya, dahil nagkakasala. Yan po ang makulog sa buot sa parte kan mga namamanuan na Pilipino. Ining mga politiko niya to na an iba nga ni kaibahan pa sa mga relihiyon. Tapos senador na. Kamo ang dapat maging ehemplo kung talaga kamo mga alagad ng Diyos. Alagad ng tao. Ang problema kaya, sige ang saragin-sagin nindo, ang isip nindo, magpayaman, maski po baga ang relihiyon.
Digan parayaman kan mga yaon sa relihiyon. Pero sa mga tao nagtitirios. Bako po yan ang pinapasunod kan kagurangnan, digdi sa kinaaban. Dapat maginumildi kita, tapos kung igwa kita, iwaras ta sa satuyang kapwa ng mga nangangaipo. Kung igwaho na kita sobra, kung daan iba, mga sakim. Sabi nga ni Ken, mga paslo sa puder. Ini po ang dipisil, digdi po sa satuyang nasyon. Noa rin mawawara ang ibang mga politiko na mga paslo, halop sa puder. Halos sarabo na bagang magharali dyan sa sendang posisyon. Ang iba pong mga politiko, puro pamilya na pati. Grabe baga, kinokontrol nindaan sarong probinsya. Kaya nga ni maski ang pamilya Duterte sagkod po ngunyan, they believe duman sa na mag-atindir sa ginibong sona kan sa tuyang presidente ta ultimong an ibang mga yaon sa gobyerno bako man makabibilib po ang sendang mga ginigibo. Adaw gustong sabihon duman sa pag-State of the Nation address kan sa tuyang presidente, malinig na ang mga pangaran kan ibang mga politiko. Kita da ita sinusurog ang pamilya Duterte. Kaya lang pag-abot sa paggogobyerno, naiiba man ang paggogobyerno ni Presidente Bongbong Marcos. Grabe ang demokrasya. Kumpara ka na panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. May mga nagluluwas na patingon yan sa social media. Nakaluwas na daan dating Presidente. Si Vice President Sara Duterte, na-impeach na da, makmong mga nagluluwas yan sa social media. Kaya ang ibang mga tao, binibilugan payo. Kan mga nagluluwas po sa social media, kung kamuman, ang iba, mga tonto, matubod na. Ay, nakaluwas na pala ngaya. Duman sa kulungan kan ICC, si dating Presidente Rodrigo Duterte, mag-ingat ang Pilipinas. Na kung bumalik, baka magkagira. Oh, si Vice President Sara Duterte ngaya na-impeach na. Siyempre, ano ang gigibuhon? Pero nagkikrear ba ganin pagkahadit sa mga namamanwaan ng mga Pilipino, ining mga arog po kay ning barita na mga fake news. Kumbaga mas mahilig po ang mga Pilipino sa mga arog kaya na bareta, magparapaluwas ng mga fake news ang ibang mga kababayan niya to sa social media. May mga vlogger pa, may mga tiktokers ng sigan barayli. Dahil mo na maintindihan ang dalagan po sa social media ngunya na mga panahon. Kaya kung ang tao magpaparatubod sa mga nagruruluwas sa social media, ay magkakaurula ang Pilipinas, sigurado. Ngunyan pa sa nangani, bangkarote na po ang kan sa tuyang gobyerno, dawa pigpaparasabi kan sa tuyang presidente na pupunduhan ang mga proyekto kan na gobyerno, alagad ang utang ta palabaw. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kaya ini po ang magserbing leksyon sa mga Pilipino ngunya na mga panahon. Kumbaga, dahil kita pakakampanti sa mga nangyayari sa satuya, tasagkod ngunyan dahil ita po na kukuha ang tunay na demokrasya sa Pilipinas. Kontrolado ba kita kan ibang nasyon, lalong-lalo na ang mga Chinese businessmen? Mas kan West Philippine Sea, kinokontrol na baga. Anong pagparasabiyo ni Presidente Marcos na ipaglalaban kan Pilipinas an sa tuyang bandera, an sa tuyang mga teritoryo kon kita mismo. Dahil managigibunin tultol, marhay na pa sistema, digdi sa tuyang nasyon, mayo yan, inotel po yan. Dahil kita makikooperar, makipagtabangan sa gobyerno, puro sa naniniisip ta makakuan iba sa gobyerno, ay maayo kitang kaabtan po kay ni sa nasyon Pilipinas. Dawa pirang presidente confirming ang kaisipan kan ibang namamanwaan ng mga Pilipino bako uman sa
pagpaasenso kan Pilipinas. Kan State of the Nation address, pigaarog baga kan mga mayor, kan governor, magaigwa na sindang mga ngaya inaugural session. State of the Provincial Address o ba Governor El Revilla Ferte. Digdi man sa erga ngaya State of the City Address kana sa tuyang alkalde si Mayor Rex Oliva mga soka. Kung sa Banwaan man State of the Municipality Address. Kundi yan hanggang sa naman yan dyan kung nangyayari sa mga sa indang itinataram okay lang pero kung pag-abot kan panahon, yo dati, sabi sa buhi, ay, mayo man yang kamuktakan, dawa perang sona, soma o sopa. Kung mayo man sopas ang nangyayari, maray padayon na lang magparatararam po, nin masisiram na tataramon ang mga politiko, digdi po sa Pilipinas. Magtrabaho na lang. Tadyan, nasusudyaan lugod po kamo kan sa indong mga pigpaparatararam na abang ahamis, abang sisiram, ano ba mga promesa. Tanganing maingganyo ang tao na aarog pala niya kainian sa tuyang presidente, hahaliun sa mga koraptong opisyal, kan sa tuyang gobyerno ay naglahay na ngaya. Haloy na po bagayan, kampanya man yan, dating Presidente Rodrigo Duterte na ngaya, papatawanin kastigo sa mga koraptong opisyal. Mayo man po bagang nangyaring gayo. Ang problema nga ni, sindapalan ang korapto kan panahon. Sagkod ngun yan, iyo man giraray. Pigpapara hanapan pa nin ebidensya. Dahil man napapatawan nin kastigo. Dawa nga ni, lantada na ang ginibong kasalan kag kurakot kan kwarta kan gobyerno an masakit pa po digdi takan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte kadakol may mga kasong plunder na opisyal kan sa tuyang gobyerno an susaro nga ni dating presidente pa kan nasyon dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo ano tapig para palibre kaya kumbaga ini si Vice President Sara Duterte, kaya po ini nag-aarog kayan na, ay, ito nga ng mga malala pa, nakalibre. Ako pa ngayon na, dahil maninda napapatunayan na talagang nagkurakot, mayo man sindang nakuko ang bastanting ebidensya. Ini po ang dipisil, digdi po sa satuyang nasyon. Saka kung mapatunayan, halimbawa, na wala itong confidential fund, nakurakot, ni Vice President Sara Duterte, anhapot dyan, maibalik pa daw ang kwarta? Pero malabo na po, kadakol na pong mga may kasong plunder, digdi sa Pilipinas, pinapalibre baga. Poon pa ki dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, Senador, dating Senador Bong Revilla, Senador Jingo Estrada, kadakol po baga ng mga opisyal kan sa tuyang gobyerno na may mga kasong plunder pinalibre kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. O ngunyan, abang sakit na makasuhan, ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Nadigdi sa Pilipinas, padunungan. Kadakol po kan mga, sabi nga ni Ken, talentado. Ano ba, tarantado pa? Tarantadong Pinoy? Sobranin talent. Ini sa nang ginigibo ni Senate President Chis Escudero. Ano ta ginusto pa kantawo na maging Senate President? Yan mag-isip-isip po ang mga Pilipino. Maski si Speaker Martin Romualdez, ginusto man yan kan mga congressman na maging Speaker of the House. Mayo man pong mababagong gayo, dawa pirang sunaan gibuhon kan sa tuyang presidente kung ang tao da man giraray nagre-reforma. Tapos ang mga naggogobyerno, lumismo. Kumbaga, makakamati lang nin kulog buot ang mga nagtitios na kadakla ng mga Pilipino.
Sa pirming nasa sambitan, itong 20 pesos na kada kilo kan bagas. Mga programa sa Department of Agriculture, turul-tulon. Ba kung pagparapabaratuhon ang presyo kan paroy. Nadakol po bagang mga proyekto na sa tuyang gobyerno sa Department of Agriculture na mga palpak. Isa ng mga sa irrigation canal, may mga naburulwag lang na reprap. Alagad, milyon ang ginagastos. Mahirak man po kamo, masupog man kamo sa mga parauma. Daw bako nang sa enterong mga Pilipino na nakakamati kan kamahalan kan bagas. Kabaratuhan kan preso kan paroy. Mga simpleng bagay po yan, pero kumbaga dakulang bagay sa mga kababayan niya to. Ngunya ng mga panahon, lalong-lalo ng mga parauma. Na kadakol kan tikapo. Tapos nakakamati pa kaining mga kalamidad. Siya na sana makuha nin kumbaga kapital sa pag-umaan sa tuyang mga parauma kung dahil man tinatabangan nin tultulkan sa tuyang gobyerno. Makahirak po baga. Pag-arog kaining igwang mga baha o bagyo na minaagi digdi po sa tuyang nasyon. Tan bagyo patingon yan lakop na bakong arog kan panahon an parting Mindanao dahil da binabagyo. Ay ngunyan Riponggas pati an Mindanao binabagyo naman. Kung nagbabaga halos an kadakla ng mga probinsya sa Pilipinas binabaraha na. Kaya dapat mag-isip-isip po ang mga Pilipino talagang grabe na an natural calamity na nangyayari digdi po sa kinaban. Bako sa naman sa satuya. Maski sa ibang nasyon, igwabagang mga nangyayari na pong mga kasakitan sa pagbuhay, darakan na kalamidad. Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karundang Philip liwat maray na pagkaaga. Kasud ma pasensya na sa nagabo kita. Kasud ma karundang Philip after bagakit ng pagkortesiya kan bagong COP sa Iriga sa opisina ni Mayor Rex Oliva. Nagkaigwaman nin na pagkakataon ang lokal na gobyerno na tawan nin na pagrekonisir sinini pong tabang pinansyal. Garo reward money ni karundang Philip para naman sa mga nanggarana na mga Irigenyo na mga kabali naman sa palarong pambansa. In 2025, palarong pambansa winners, inibagang siyan Kate Barredo, javelin throw, ang saya pong napagganahan, first place, 30,000 pesos. Ining si Precious Katlinawa, 9-ball billiard, second place, nakakuha ng 20,000 pesos. Ana Marie Valenzuela, 50 meters butterfly sa kuya nini sa swimming. Second place, 50 meters backstroke, second place, 40,000 pesos. So, yan ining mga nanggarana ng mga kababayan pang Ergenya sa nakaaging palarong pambansa. In ining 2025 National Schools Press Conference winners, collaborative and desktop publishing sa Filipino, first place, 30,000 pesos. Ini pong si Mary France Vinya, Rafael Yuan Regalado, Andresa May Escanio, Claire France Tormes, Shendra, o kaya Shendria, iba na kaya mga pangalan kanobin ganyan. Shendria Elise Pandes, Yushi, Yorobe, Samantha Nicola Vargas. So, yun yung mga nanggarana. And then, si Jazz Aston Javier sa column writing, 30,000 pesos. As inining natatanging tagapagpaganap ng Iriga Plus program o kaya Intensive Remedial Instruction for Greater Achievement,
and Literacy and Numeracy ang champion Cristo Rey Integrated School at sa pagi po ni Mrs. Elena Loquias. First runner-up, Iriga Central School sa pagi ni Mr. Leopoldo Dato Jr. Second runner-up, Kawayan Elementary School sa pagi ni Dr. Benji Orbon. Gabos kan na mga ini, pinag-recognize asin nakareceive baga kana Smart TV bilang instructional tools para po mas mapakarahay ang literacy and numeracy programs kan sa indapong eskwelahan. And iningani, sabi digdi, bilang kadagdagan sa Mayor Rex, pinag-anunsyo kasudla na ini pong qualified city government employees makakaresibi na kasi na pong performance-based bonus amounting to 65% kang sa indang monthly salary. Provided na dapat nakapagsumitar sinda ang gabos ng mga requisitos o dokumentos para po sa nasambit ng necessary performance target. And iningani nagpaabot man si Mayor Rex kan sa iya pong pagbati sa gabos ng mga awardees, mga employees, asin man mga partners sa serbisyo kung sa yaon ang sa inda pong commitment sa pag-recognize sa mga personalidad padagos ang pag-inkaminar, may padagos ang sa inda mga achievements asin pagiging dedikado ng mga public servants sa syudad kan Iriga. Yan ining mga naging kaganapan kasudna Karanda Philip sa pinagsagibong flag ceremony and then itong mga nag-attend na mga kuyan kababayan ta or na po ining mga winners sa ginibo pong palarong pambansa and National Schools Press Conference 2025. So congratulations sa Indo Gabos. So yan karon na Philip ang sa tuyang dagdag na informasyon, Lemo Biares reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Again, congratulations naman sa mga nanggara ng mga Erigenya sa ginibong palarong pambansa asin man sa National Schools Press Conference. Sabi ni Consyal Dona Tesorero Borlado kana banwaan po nin si Ruma, nagigibo na sindanin mga paagi kung paano matinampuan nagkaperang mga barangay dyan sa banwaan kana si Ruma na sagkod nyo niyan dahil pa natitinampo. Sabi ko magagantabang sa ako Bicol Party List. Kung ano niya ako, nag-request ako ka ito. Kan buhay pa si Dipuntong Congressman Rodel Batocabi worth 20 million na patinampo dyan sa Santiago digdi po siyudad kan Iriga. Kung matabangan na banwaan ka na si Ruma, may mga lugar po dyan na talagang dinadayo naman kan mga turista alagad ang tinampo lubak ngunya na mga panahon laboy mayo dyan madayong turista. Sabi ni Consyal Dona Tesorero Borlado, yun po naghagad po kami dyan pati sa ibang mga senador, Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, Department of Budget and Management, Department of Tourism, asin mismong kay Presidente Bongbong Marcos. Sige sana po hagad para baka may magsimbag po. Maray na po. Pasalamat na maray. Ang iba pong barangay na naging Ecotourism Road na sa tabang man po ni Congressman Arne Pentebella, arog po siya kayan kahigos. Iyo po yan, ginigibumi sa sangguniang bayan para mapunduan man ni Congressman Arne Pentebella, gigibuhon Ecotourism Road para marikas mapatrabaho kan opisina ni Congressman Pentebella.
ako po sa Roman sa may pagmakulog yan sa Partido area sa Banuan Kansi Roma. Taigwa po ako dyan tugang. Sa kaigwa po kami dyan mahiwas na daga. Kanyugan sa kauma. Bako lang resort. Sa nagkakaigwa po nin mga resort dyan. Mga darakulang politiko. Kamilyon ang ginagastos. May mga kapital. May mga dami pa. Ang dami nilang dami. Estado po nindo yan. Kung isa ng mga politiko halos tad-tad na nin resort. Ang mga coastal na banwaan. Digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Bahala na kamong mag-atid-atid, mag-isip-isip. Ang nangyayari po, sinda na nagpapara-arasenso. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kaya itong sarong party list na kabataan, mga hoben pa, ang apelyido ko kontrasinda sa political dynasty. Tayo ngayon saro sa nagpaparuro kan siyempre pagbuhay kan mga politiko. Saka kan mga tao ang dynasty kaya iyon kumbaga arog sa Camarines Sur sarong pamilya sana makontrol na politiko. Diyan sa Albay igwa naman ako dahil ko na lang pagpara sa rambiton pero aram man po yan kan mga namamanwaan kung sa irisay na mga politiko ang kinokontrolan sarong probinsya. Napakusa naman digdi sa Bicol nangyayari po yan. Maski sa ibang lugar kan Kabikulan, sa ibang probinsya kan Pilipinas, ang political dynasty nagraraynar. Dawa pinaano na sagkod po yaw ng political dynasty talagang masakit mag-asenso ang sarong lugar. Tamak mo yan kung so gobernor, congressman, sarong pamilya, so mayor, sinda-sinda na sana. Digdi po sa probinsya kan na Camarines Sur, iba man ang sitwasyon digdi. Kumbaga, pamilya ang gusto pati mga haralangkaw na posisyon. Habukan mga mayor-mayor lang na yan. Habukan mga vice governor lang na yan. Mga kunyan, iningayang kagawad o kaya bukal. Ang gusto ba ganinda, obserbaran nindo, governor saka congressman. Iyo po yan ang pinipistuhan, kan bistadong pamilya, digdi sa probinsya nin Camarines Sur, bistadong politiko. Ay sindakan mga maluyang posisyon. Bagay yan sa partido area, congressman, mayor, board member, pamilya Pentibella manan kadaklan. Kaya masakit pong labanan ang political dynasty digdi po sa satuyang nasyon dawa pinaano. Nagigibukan li mga politiko, kumbaga mga congressman. Paano maaprobaran ang anti-political dynasty kung narog ka yan? Ani ba, senador? Kadakol man mga Pilipinong tultul, marhayan kaisipan, kundi mayo lang kapital. Kunan mga madudunong digdi sa Pilipinas, may kapital, ay kadakol mga kandidato. Although may kapital ka man gani, kung minsan ang tao habo pa man giraray sa imo, kulang da so pamakal. Maluya man nga makisama, dawa may kwarta. O daw ka man giraray, kaya masakit po baga ang dalagan kan politika sa Pilipinas. Dapat pirmi mong basugunin kwarta o mga ayuda ang mga kababayan niya to tanganing padabaon ka. Pero kung maluya ka,
na magtaunin mga ayuda, magtaunin suporta pag abot kan eleksyon. Sa solicitation sana nagbabaha po pag panahon ng eleksyon kung ano-ano na sa ng mga organisasyon na nabibilog. Unya na kumbaga tranquilo pa barangay election dahil gayong ang barangay kasino sa naman ang gagastuson, pero kung mayo ka man kapital na mga kandidato ka pong kagawad saka kapitan ay urula ka dahil ka na magparalaog sa politika. Maski sa barangay grabe po ang pangangaipo kan barangay. Kaya nagngangalas gani ako kan ibang mga kababayan niya to abang hihiling magparatarapsok sa politika maski aram manindang urulan paksiw. Dahil man sinda gusto kan tao. Ayan ang masakit kaya gusto tang magserbi. Kung ang tao, habo kita paserbihon. Serbi ka nga, tapos honorarium sa naman ang habol mo, ay, dahil ka nga pwede, dahil ka bagay dyan. Dahil ka pwede maging kapitan, dahil ka pwedeng maging kagawad. Sa ultimong sa barangay, dynasty naman po baga ang nangyayari. Nagpupun ang dynasty sa baba. Maski ang barangay, kandidato si kapitan. Kandidato so iski aki ni kapitan umanugang ni kapitan, kaya masakit kumbaga halion ang political dynasty digdi po sa satuyang nasyon. Kunyan kung gusto mo man maglaog sabi ka ni ba sa magulong politika ay magkandidato ka. Survival, matirang matibay, kung manggana ka salamat, kung madaw ka sorry. Maray kung narog ka ni ba, dilensyado pa. Hindi nagray nangod. Ayayan buhay. Kaya minsan ang politika po, digdi po sa satuyang nasyon. Karawat-kawat na lang. Sabi kan iba, basta ngaya magpasimple ka sana. Hindi mo nga ni dyan mga nagkakandidato. Naburutwa lang kung panahon ng eleksyon. Mauro i-restar sa barangay o sa banwaan o syudad. Tapos nang gagara na dahil mo naka-star dyan sa barangay o sa syudad o sa indang lugar o distrito. Beno, nasa linya man si Karondang Atan, maray ko nita, veterano na sa politika. Kumbaga, aram na niya ang dalagan ka na politika. Pasok? Sabi, Karondang Philip and maray na agad kabutong parang tabay ko dyan. Karong 20 anos estudyante, tuwan sa kolehiyo, ang na-arestar sa ipinasagibong bypass operation, ang mga autoridad sa Sibanggi, Julio 28, 2025, tuman sa Villa Virginia Subdivision, Barangay Concepcion, Pequeña, Ciudad San Naga, pinagbibil at suspect sa alias Takin, Residential Zone to San Antonio Village, Camasur, napuntistar, alis sa suspect, Ardoa sa Sheikh, ang pinagtutubulan ng alang na dahon ni marijuana, kung pinapun na cannabis sativa na nakalaang sa extreme na plastic sa Sheikh, sarok pidato kan dilaw na papel na may lumang alang na marijuana. Atin man sarong base container na may pinagtutubulan na oil in sarong marijuana. Yan kontato nakamabregistro ang Albay Veterinary Office in mga sa 49 mil na nagkaroon sa sektor kan mga tama na hayop patapos ang namatay ang mga pagpaha pag-uran at pagtapas ng nag-aakaw sa naman ng habakas at ang mga nakaligid sa bagyo sa Albay kan nakaligid sa semana. Pasiman sa official na report kan video na sa forest federal sa to 6 pesos ang na-registrong nagkaragaot sa kaibuka at ang poultry industry kabali na ang duwang kanbig 69 na manok at apat na tama na orig kan mga residenteng hali sa barangay Pungora, Talomog at Balogo kan Juan Albay atin barangay kan Magapo at Manbalik kay Hacienda
sa siyudad ng Tabaco, bagin sa barangay San Del Rosario, Cabraran at Sinmansan, Isidro, Jovellar, Albay, Piantran Santo, nakatalaan pa ng isagibo ang tulong aldaw na medical mission sa Banuan Canberra, Albay, sa maabot na Hulyo o ngunyan na aldaw Hulyo 29 hasta 31, ngunyan na taon matapos ang matrayo na duwang aldaw na veterinary mission kan Hulyo 24 hasta 25. Pagkataon naman ng kapares asistensya ng kita sa Banuan ng Pulaki sa maabot sa Agosto 5 hasta Petsa 8 at sinampik ng bulan. Tagdag na bareta sa lado lokal, Kaparkada Karonda, Lolo San Oliva, reporting. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Mayo lang bagang reaksyon si Karondang Atan dapit sa pagiging veterano niyang politiko. Pero raya naman siya sa barangay. Di marayangod. Hoy, may pinaabot palan sa Satuya an opisina ka na Commission on Election nigdi po sa siyudad kan Iriga sa paagi ni Attorney Cinderella Pereras Lozano na COMELEC Election Officer. Kapit digdi sa amended schedule of voter registration from August 1 to 10, 2025 pon alas 8 nin Agas ta alas 5 nin pagkahapon. Bali na Sabado asin Domingo. Registration, upgrading of records of PWDs, SCs, and members of IPs or indigenous cultural communities, ICCs, and any other member of vulnerable sector. Nagbabalik giraray si Karondang Atan, pabitin-bitin bagaan report ni Karondang Atan. Pasok. Salamat kami, Karondang Philip. Tinatayang nasa trustee sa at security citizens at nakaraan na iskibo ang tender payout sa man iba-ibang barangay sa Pulang si Albay. Pag-vote alas 7 ng pagkahaka hasta alas 12 ng pagkahapon. Atin mag-vote alauna din pagkahapon hasta alas 4 din pagkahapon. Ngunya na Hulyo 29. Atin man sa 31 ngunya na taon. Makakarindihan till 54 pencilers sa mga lola atin lolo. Ngunya na aldaw Hulyo 29. Piantras sa 9 sa 27 pencilers naman at kabali sa makakaresilbikan ng pension sa Hulyo 31. Dumang sa sinambit naman ng lugar. Mientras tanto, sa ibabang bareta, pinagturog sa dokumentan ito sa 4.8 kalino at sanasin tumakbali at kudma alas 35 din pagkahapon sa Hulyo 28. May rarong ang linog ng kilometros at sinman petrolik ang pinagpunan kanin. Yan po na ang katuyang dagdag ng bareta, Kabarkada Karonda, sa Kanuniba Report. Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Ipadagos po niya itong pinagtutukar niya to dapit digdi sa barangay Asinman SK election na rehistrasyon sa Agosto 1 mapuon hasta 10 ngunya na taon. Duman sa mga marehistro, change of name and status, correction of interest, reactivation, inclusion of registration of records and reinstatement of name and the list of voters, transfer from foreign post overseas absentee voter to local. Tapos yaon po dyan na upgrading of records of PWDs, SCs, and members of IPs or indigenous cultural communities and any other member of vulnerable sectors. No application for local transfer of registration records. Igwaman sindan in online filing for reactivation shall be submitted to the official email address of the Office of the Election Officer, Iriga City from August 1 to 7 only. Tapos ining camarinesor.Iriga City at comelec.gov.ph.
An BSK 2025 kaisa ko. Kaya mag-rehistro ka na. Oya pa an list of valid identification documents sa mga kinakaipuhan kan mga maparehistro. National Identification Card under the Philippine Identification System o ining PELSES, Postal ID, PWD ID card, Student's ID card for library card signed by the school authority, Senior Citizens ID card, LTO, driver's license, student permit, NBI clearance, Philippine passport, SSS, GSIS ID or other UMID card, Integrated Bar of the Philippines IBP ID card, license issued by the Professional Regulation Commission, PRC, Certificate of Confirmation issued by the National Commission on Indigenous Peoples in case of members of IPs, any other government issued valid IDs. Barangay Identification Card Certification, Community Tax Certificate, CIDULA, and PNP clearance shall not be honored as valid identification documents for purposes of registration. Dahil po yan balido, sabi ka na COMELEC. So mga nainot na pigsambit ko, iyo po ito ang balido. Arog kan NBI ID, Postal ID, PELSES ID, student ID, library card, alagad may perma hali sa school authority, Senior Citizens ID card, LTO, driver's license, passport, ining SSS ID, GSIS ID, as in iba pang mga UMID card, IBP ID, tapos ining PRC ID, Certificate of Confirmation alis sa NCIP, tapos ining iba pang mga isyong government valid IDs. Tapos voters registration from August 1 to 10, 2025, 8 a.m. to 5 p.m. including Saturdays and Sundays. Ano po ang sendong mga gigibuhon para duman sa mga first time voter new registration? Puon 15 hasta 17 anyos magdarasananin birth certificate or validated school ID para sa school year 2025 up to 2026. Na kaibahan na sa indong date of birth na klarado, naka-indikar. 18 anyos sa pataas, magdaraman in valid ID, barangay ID o certification, clearance will no longer be accepted. Pambihira. Reactivation, only for those deactivated for missing 2 consecutive regular elections, bring valid ID. Ito po yun sa mga day nakaboto nin duwang sunod na eleksyon. Change of civil status, correction of interest, single, married, bring marriage certificate. Wrong birth date or wrong spelling of name, bring birth certificate. Married to single, magdaranin sinumar to court documents to justify the change of status. Para sa mga matransfer kan sa indang registration record, ito sa nang matransfer sa foreign post to local, iyo ang akuon durante kan registrasyon. Sa mga SK voters, take note, kung kamo malaog na sa edad 15 anyos bago mag-abutan Disyembre 1, munya na taon, pwede na kamong magparehistro bilang SK voters. Mga importante nga pagramdom, kaya if you lie about your existing registration, your application will be deleted. Kung kamo palan maghambog, kaya day maghambog. And pwede pa kamong mahampang sa criminal charges arukan perjury. Kaya take note, you cannot transfer registration from local
to local within this period. Oya pa, para sa mga maparehistro for the 2025 barangay and district elections, magdarasan na nin valid ID, step 1, tapos step 2, interview, step 3, application form, and step 4, verification, as in an step 5, biometrics. And step 6, tatawan ka mo nin acknowledgements tab kung kamo valid na nakapagparehistro. Simple sa naman magparehistro karo mansan na arog kan maboto kun minsan nga ni masakit pan pagboto kaysa sa pagpaparehistro. Kaya ani ba day na magpara bugal-bugal. Kung gusto nindo makaboto, magparehistro na kamo. Dakulang bagay man po yan. Kumbaga, kamo rehistradong botante na, kung kamo makaparehistro, i-exercise nindo itong sa indong right of suffrage. Minsan, kung ika po sarong rehistradong botante, tapos natural born Filipino citizen, saro po yun isa, pwede mong maging armas sa mga transaksyon. Kung minsan baga, dahil na nga ni pinag-uonran mga sidulangon yan. Sa mga barangay baga, dahil naman nagpaparakuan ng sidula sa tuyang mga kababayan, kung minsan dahil naman kaipuhan nagayo. Kung niisipon nga ni kaya, pag abot digdi sa sabi nga ni kaya ito, ini bagang PELSES, National ID System, gabos na daan transaksyon, pwedeng gamiton, kundi ngunyan baga, dahil man nangyayari pa. Igwa pong mga transaksyon na dahil man inaanor ang PELSES ID. Mas inaanor pa nga niyan, driver's license, o kaya ang mga PRC ID, ang SSS ID, ang GSIS ID. Kaya minsan nagpaparagibo sa nabagaan sa tuyang gobyerno nin pagpapadipisil sa tuyang mga kababayan. Okay, ito para inganyo. So sa tuya pong mga kababayan na ngaya magkuha kamukan national ID ta, importante yan. Mala. Kung sa puwersa baga, kumbaga sa tinutubudan na ID ang PELSES dahil managayo. Mas tinutubudan pa po ang driver's license pag-abot sa mga transaksyon. Tapos ining SSS ID, GSIS ID, ang company ID nga ni, kung minsan dahil gayo baga pigaanor, yan na pinagngangalas ko dyan sa mga transaksyon. Kung makikipag-transact ka, masakit po niya ng mga panahon magtiwala. Kaya, minsan ang company ID, pero kung yan sa nabaga, props na igwa kang identification. Na ika-empleyado man, kuno. Pero kung mga government ID, tapos driver's license, mas pudiroso baga ang mga ID ini. So, PELSES ID, para pakuha so mga kababayan niya to, namulok-pulok, nagkuhanin PELSES ID, tapos kung transaksyon na, dahil man inaanor, anong serbi ka yan? Ito pa po, sambiton ko pa, itong SIM registration, saro pa tong kapalpakan, kan sa tuyang gobyerno, kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya maiwasan ang mga scammer, hacker, ay kalukuhan, pigparapagal sa nabaga. Kaya ngunyan na bang sakit na magkuakinin SIM card, kundi ka magpa-register sa kansa imong SIM card. Awa pa yan magkaigwanin SIM registration, dahil man kayang labanan ang mga scammer, hacker sa Pilipinas. Ini po ang medyo kumbaga bako man na
bagay na pagpara padipisilan ang sa tuyang mga kababayan. SIM registration, maluya man sa signal, tapos sa SIM card, confirmi man mayong load. Ano ay kalukuhan bagakan sa tuyang gobyerno, para padipisilan sa nang magkuha ng SIM card. Ang problema nga ni, maray confirming may ilo-load. Mas kunyan baga, ang internet, maluya man minsan ang mga data. Maray kung ngaya SIM registration, makusugunan, signal sa mga telcos. Di nagrahay na. Pero kung palpak man, nanibahan mayong signal, anon mo man ang SIM card kung mayo man signal. Ay inda kaya karo pigpapara uroto sa nabaga kita pagpara pasakitan sa nakan sa tuyang gobyerno. Tapos naaaraman na sa mga profile mo, sulog kan profile mo. Ang nangyayari po kaya kan SIM registration, profiling baga. Ini po ang dapat baguhon. Kumbaga dahil na pagparapasakitan ang mga Pilipino. Para padipisilan, so iba pati dyan dahil man tataong mag-register ka na SIM card. Kaya ini nga ni ang dipisil ka ini, pinapadipisilan. So iba gusto man kuanin bagong SIM card, kaya lang ang register ang masakit kung day katatao kan pasunod-sunod. Kung maluya pa ang signal, paano mo man yan maire-rehistro ang sa imong SIM card? Minsan kadakol pong mga kakulangan ang sa tuyang gobyerno. Pakuman nga ning kakulangan, kasubrahan na nga niyan, ginigibong ini. Kung kakulangan, ay papanuanin na, nintultol. Kung papadipisilan, ang sa tuyang mga kababayan sa pagkuha ng SIM card. Ang dapat nindang bistuhon, itong mga hacker, saka scammer na nagigibonin kalukuhan. Minsan kadakol kitang mga programan sa tuyang gobyerno na pag-iisip tang makakarahay, makakatabang, ito pala makakapadipisil, makakapagabat pa sa satuya. Dapat kita pong mga Pilipino ang gibuon gan sa tuyang gobyerno so bakong pagparapadipisilan dahil pagparapasakitan. So kapasilan, ang gibuhon, bako man nakapasilan na pagpartawan sa ng ayuda ta, masakit man po yan. Pero so, tabangan ta itong mga, kumbaga, pagpaparasabi kitang high-tech, sa itapaman kaya, so iba, maray kung arog kan mga aki ta, sobra na nga ni, ka-high-tech. Kaya una sa kwarto, nagkakakan, nagduduldog kan laptop, cellphone. So cellphone sa laptop, lalaban-laban na bagay. Ano na niya ako ni? Kaya ito kan panahon ba kung araw po yan ang buhay kan mga Pilipinong mga hoben. Ngunyan, maayo na sabihan mo, maparangurub-ngurub pa. Kawaranin disiplina, kumbaga ini po ang nakaraot sa paggamit kan teknolohiya digdi po sa satuyang nasyon. Kakulangan sa sa disiplina. Sa lambang saro. Maski nga ni si Attorney Cinderella Lozano, ang COMELEC Election Officer kan Irga, nakasabi. Muna nga minsan, nagpaparadulldog man cellphone, hamak mo yan. Kumbaga, pang-aling-aling kaya sa mga Pilipino. Dawa kita tiyos, basta may cellphone, may pigduduldog, okay na. Nalilingawan tan kapag tiusan, kasakitan sa buhay. Yan po ang nakakainganyo sa paggamit kan cellphone, pero mayo man kita nakukuang katabangan. Kaya may oras na gayo sa cellphone, maparagastos kita nin load. Ako
di man ako nagpapara load minsan na. Ngayon, mapara data. Ay, anon man mga data na yan. Kung mayo ka mang kwarta, o data. Kusugon ang sa imong data, mayo man naglalaog ning kwarta, ay sayang sana kan pagpara-load mo ka mga mahal mong patikan load. Kung kinakan pa, na-load lang ako, gamit sala pag sa parte kan trabaho. Pero kung magpapara-load, gabos na SIM card bulolodan mo, ay mapupugrot ka. Baka ang income mo, hanap buhay mo, dyan sana magdagos. May internet na sa imong harong. Para ano ka pa man kan mga load na yan, data, ni ba abang hilig magpara data? Siyempre, kung mayo man talagang internet, kaya puhan mo man ang data. Pero kung pag-abot sa makusog na signal, kan internet, ay, dahil man na gayo kayang sabayan, kan mga data-datang yan, yun na nga ni po yan, sabi ko, an kaluyahan ka na signal daw kita high-tech naman kuno ang mga Pilipino. An smart nga ni dyan sa Santiago mareray nga ni ngunyan ta nagkusog na kan enot masakat ka muna sa halangkaw na lugar sa building. Antes kang makakontak sa imong kukontakon. Yan po bagaan kadipisilan. May mga lugar na mayong signal. Ini po ang dapat pakusugon kan Nasyon Pilipinas ni Presidente Bongbong Marcos ang mga programa sa Department of the Transportation and Communication. Kumbaga high-tech na kita pero dakul pa kitang kulang pag-abot sa technology. Sabihon ta ng high-tech kita. Pero high-tech man ang pagtios kan mga Pilipino. Anon mo man ang advanced technology, kung tios ang mga tao, useless baga. Mayong mga kinakakan, pero kita kaya, mahilig kita sa mga luho. Ang cellphone kan panahon, mayo man gayo. Duldog sa nangani, mayo kayan mga touchscreen na yan kan panahon. Kaya ini po ang dapat isipon kan mga Pilipino. Maging high-tech kita sa tuyang pagbuhay, bako sa nang high-tech sa mga gamit. Anon mo man ang high-tech na cellphone kung mayo kang kinakakan. Gutom nga niyan sa imong mayo nga ning laugan sa imong tulak. Ay pambihirang buhay tapo ini. Wala po kitang 7 minutos makalampas na alas 9 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa tumit ba siya? Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamit tindahan mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindahan in manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine, Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo and Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo and Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa Amluwillier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Sabi ni Karondang Raquel magpainom na ata ganing nakakanso ATM card do. Ano ang ipapainom? Tubig, pwede naman. Para isip-isip kan mga alak-alak ko niyan. Dapat ngunyan inumon talaksan. Pero talakaan na lang sa inumon. Si Johnny Bravo nga ni, abang kulit, sabi ni DJ Mandy. Yung nga ni, dahil man nakikikulitan, pigkukulit man, ay ano na niya akong DJ ni. Naglalaylo na nga ni kita sa mga liquor. Dikit-dikit na lang, mga paunra, kundi si Johnny Bravo kaya ibang mamoy ah. Sabi ni DJ Mandy, kulit! Maray kayo ni apodo na DJ Makulit. Dahil pambihira kun minsan ang mga amigo, medyo magtaga, rolay man. Maray sa nakamukayan.
So, amigo manindo, pigpaparakulit na ooyam nangod. Kita kung minsan nakikiamigo man, kaya lang kung sobraman talaga. Hindi ba kayang mga amigo, lalong-lalo na ngunya ng mga panahon, ay iba man. Imbis kang mamuya, magpaugma sa imo, pinapasuya ka pa. Pating cellphone ko, kung ano-ano na pati yan naglalaog man, kunya na bagay ni, dahil ko na maintindihan nababasa man, pero itong sa dictionary, ano na ini, taasdik, kilayin, propila box, ay nalaog na nin kikig, an sa kuyang cellphone ko niya na. Hoy, good morning ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kana San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Irga, nagkaigwa palan dyanin misa. Kumbaga yaon dyan ang imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia. Inibuan banal na Santa Misa ngunyan dyan sa iyang barangay. Mong duman sa covered court kan San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sabi digdi ni Ma'am Noni Inolba, Tio Cesar, as I fondly called him, also served as Piserpok Regional Director in BPAR 5 back in the days. He was then the Sorsogon City CPARMC Chair advocating the welfare of Piserpok communities and sustainable fisheries management in the city. Pag nag-o-order ako ng alimasag na huli niya, matataba at palaging may pasobra. His interment will be on Saturday, August 2. Binawian na palan siya ni buhay. And loving memory of Cesar Gimo Malasarte Sr. Dana Mundagan September 27, Mabel Vicento sa 50, sin siya binawian nin buhay kana Hulyo 21 ngunya na taon. Very good morning ki Madam. Sa iyang lubong gigibon sa aldaw na Sabado, Agosto 2. Maray ko si Mama Noni Enolba, tayaon na duman sa BIPAR Central Office. Ano rin pasyaran ko naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, digdi po sa Rion kana Bicol na sindang opisina dyan sa Banasi, Bula, Camarines Sur. Kung ano man ang sindang mga programa, ngunyan pong mga panahon, dapit sa mga parasira, digdi po sa Rion kana Bicol. Sabi baga digdi sa pahayag ni ano yan, itong kumbaga susikat na Aprikano, si Nelson Mandela. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Ang edukasyon da iyon pinaka poderosong panlaban na pwedeng gamiton para mabag-o ang kinaban. Digdi sa Pilipinas, kumbaga i-apply niya to ang bagay na yan, kaya lang
Pero nasubrahan naman kita nin edukasyon digdi sa satuyang nasyon. Kaya imbis na mabagutan Pilipinas, dahil nalugod. May pagtubod kita na kaya pang baguhon ang sistema kan paggugobyerno, pagbuhay sa Pilipinas. Basta magturul-tul sanaan mga nagkakapot kan renda kan sa tuyang gobyerno, sa tuyang mga leader. Kumbaga sindaan maging ehemplo. Balik po kita digdi sa satuyang programa. Gawa lang po kaya nag-upload sa satuya, importante. Sabi pa digdi, President Ferdinand Marcos Jr. extends his congratulations to Sopronio Vasquez. Na ako Sopronio Maestrado na. Who brought the house down with his performance of the Philippine National Anthem at Zona 2025. Sopronio Vasquez expressed his gratitude for the opportunity to sing for the nation. Sabi po kan sa tuyang presidente sa iyang suna kasudmang pagkahapon, pinahayag ni Presidente Bongbong Marcos na zero balance billing. Pangapudan niya ito ini sa kumbaga pagirumdum sa mga ospital. Sa mga ospital ka na Department of Health sa iyang ikapat na State of the Nation address. Idadagos po niya ito ang zero balance billing, libre po, gustong sabihon ang serbisyo sa basic accommodation sa satuyang mga DOH na hospital, mayo ng babayadan ang pasyente. Delanta bayad na ang bill ninda. Ipuinan pahayag na Presidente Bongbong Marcos. Ootron ko, mayo ng kaipuhan bayadan ang pasyente basta sa Department of Health Hospital. Dahilan bayad na po ang bill ninda, dagdag pa niya. Sana, mangyari po ini. Araw palan ka na Bicol Medical Center, ta kaput kan DOH. Mayo nang babayadan ang pasyente. Di nagray nangon. Kung araw ka yan, hindi kun totoo man ini. Sana maging totoo para magianan ang mga nasa hospital. Minsan ang hospital labong paluwason baga ang mga pasyente. Ay igwa pa nga ka mong mga pipirmahan digdi nag-aagi pa po baga sa proseso. Igwa pa nga ka mong babayadan.
Kaya pagirumdum niya to sa mga hospital na kapot kan Department of Health. Ang sabi kan sa tuyang presidente, mayo nang babayadan sa bill. Magtaka mo nin bill pero mayo nang babayadan ng pasyente. Awat pa man lugod totoo ang bagay na ini. Sagkod po ngunyan, kadakol po kan mga hospital na talagang dahil pinapaluwas na pasyente kung igwa pa po nin babayadan. Saka antes kang paluwason, igawa kang igagarantiya mo na. Ano ba nga ni, promissory? Kung mayo ka na igarantiya, ay halos garo ka na gustong prisuhon na pasyente dyan sa hospital. Ako po na matian ko na yan, mga kapamilya ko. Sabihin ko na, Josepa, ay, an madre, abang susungit pati, at mga nangaranan pang madre. Garo na madre di kakao katagas an mga puso. Ito so magurang kong babae halos habo na nindang paluwason pero gada na nga ni ilinuwas so, binayadan baga makabangang milyon dahil pinaluwas kung mayong garantiya ng mga gamit. Kaya dapat bako sana pong hospital kan gobyerno an patawan kan arog kay ning mga patakaran susundon tanganing di masakitan an sa tuyang mga pasyente. Pati ang mga pribado, dahil pagkontrolon na, kumbaga, milita may babayadan, halos sabo ng paluwason kan hospital, mabubuisit ka man talaga, may iginarantiya na nga ni, pigpa para kontrol, gada na nga ni sutaw, yaw na sa punerarya, kalisto, mako akan bangkay. Ay pambihira, kunday ko pati naraman, ibang madre dyan sa Josepa ka ito, hapo pang paluwason, pero gadanan, nagadan alas 5 nin mag-umagahon. Pinaluwas, alas 12 nin pagkaudto, ay pambihira. Nipuan ka dipisilan, kan mga hospital, digdi sa Nasyon Pilipinas. Sabi ko, kung gusto nindo, kamunan magpalubong, kan sa kuyang magurang, nagkasibot baga sumadre, ay alin nang yan pa, palian nang yan nindo yan. Mong mga gibo po yan. Kaya minsan dahil kumabasol ang ibang mga tugang niya to na mga nagtitios pag na-hospital. Tapos ang iba nga ning mga doktor dyan, binuburubumbahan baga dahil man nga nagkapot lamang sa pasyente. Sisingilon ka, mga espesyalista, 20,000. Nakabugtak sa billing ay pambihira. Kaya imbis na mapakarhay ang kapamilya kan pasyente, although nagsasakripisyo, naghahanap, tangani sa nang maipabulong, kundi ang kapadipisilan, kumbaga pasakit, ang iba pong mga ospital sa Pilipinas, imbis makatabang, taan rason, siyempre sumakukuha nindang kwarta sa pasyente, sa kapamilya. Kaya baga abang dadali na magrayaman po kan doktor sa Pilipinas. Bagaan binubulong ninda, bako man talaga totalmente ang pasyente, ano ba? Kwarta. Pag makwarta ka, kamang alis to, halos maski magagadano na, buhayon, basta may kwarta. Hindi po ang katotohanan na mga nangyayari sa mga hospital, digdi po sa satuyang nasyon. Pag mayaman ka, makwarta ka, ay madalion kang asikasuhon. Papadabaon ka. Kumbaga, kung pwede, operahan ka tulos kung may maailing yun na milyon. Sa milyon po ang operasyon, basta itong mga major operation. Ini po ang dapat tawanin atensyon kan sa tuyang gobyerno na tabangan ang mga pasyente. Na magian-gianan man lamang ang sa indang babayadan kasino sa naman ang covered kan PhilHealth. Tapos dahil ka pa paluluwason kung dahil ka pa magtulong aldaw sa hospital na dapat 24 hours kung pwede naman sa nang paluwason ang sarong pasyente, paluwason na. Kung covered kan PhilHealth, bakong pagparapadipisilan, makahirak po baga kan mga nagtitios na mga pasyente. Pag ilinalaog sa ospital, kung tiyos ang pamilya.
Yan po ang dapat isipon kan Department of Health kan sa tuyang gobyerno. Pero man yan korte, ining mga abogado, kung makwarta ka, ka mga listo kito mga abogadong idepensa sa imong kaso. Pero kung mayo kang kwarta, diyan ka sana sa gilid-gilid. Ini po ang mga nangyayari sa tuyang nasyon na dapat magin ang korte, magin ang hospital, tabangan itong mga nangangaipo bakong pagpara pasakitan, padipisilan. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bano nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikot pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Diyan sa Tercer Distrito ka na probinsya nin Albay. Sigon ki Congressman Adrian Salceda, poses for peer weeds black in Congress, files bill for national living weeds. Si Congressman Raymond Adrian Salceda of the 3rd District of Albay has initiated early discussions to form a new coalition in the House of Representatives, tentatively called the Pure Weeds Bloc. The group aims to unite first-term lawmakers around pro-labor legislation, beginning with the pursuit of the national living wage. As part of this effort, Salceda has filed House Bill number 55, also known as the Equal Pay for Equal Work Act, which proposes to phase out regional wage boards and establish a single national living wage within 5 years. The measure is positioned as a foundational step in broader labor reform. Kumbaga, ang gustong sabiyon, nakapalaman digdi sa iyang file na bill na House Bill number 55, iyo ang equal pay, equal work. Dapat equal ang bayad kung equal man ang sa imong trabaho. Kumbaga, compensated duman sa imong trabaho. Tapos gustong sabihin niya, magiging national law na ini. Ipipiece out itong mga regional wage boards kana Department of Labor and Employment. Sa bagay, maray man ini. Kung minsan, ibabagaan pasweldo pag-abot sa lokal kaysa nasyonal. Kasi makahirak man, anas man kita nagtatrabaho. Kaya kaipuhan man talagang equal pay, equal work. O equal work, equal pay. Ang gustong sabihon, ang pasweldo, itama duman sa trabaho. Kung minsan, kapagal na kanyaon sa probinsya,
ang trabaho parehas man duman sa nasyonal, pero mas mataas ang pasweldo sa nasyonal. Kaya kadakol ba kan mga taga-probinsya nagpapasiring sa Metro Manila. Duman nga maray-ray ang sweldo kaysa digdi sa probinsya. Kaya sarupoy ni sa magayon na bill na pinagsusulong ni Congressman Adrian Salceda kana tercer distrito kana probinsya nin Albay. Igon ki Salceda and ining active talks with fellow New Fight legislators including Manggagawa Party List Representative Ili San Fernando, who has also introduced a similar peerage bill. Kumbaga igwan ng nainot na ngani pa sa iya. We're mostly speaking with fellow pressmen. Some of them are already speaking to others, so I expect this block to reach a meaningful size. Salceda said, I don't need to lead it. What matters is that we build a coalition, formal or informal, that will champion these reforms. Broader labor reform agenda, while the national living wage is the block's central focus. Lawmakers involved in the initiative are also considering a wider range of pro-worker policies. This include ensuring wage parity and enforcing equal pay protections, particularly for women and vulnerable workers, expanding social protection programs such as healthcare, unemployment, insurance, and maternity benefits, enhancing labor inspection and enforcement, especially in the informal economy. Safeguarding workers' rights, including the right to organize and collectively bargain, establishing protections for gig economy workers, including minimum fee standards and portable benefits. Salceda underscored the economic significance of supporting the workforce. Labor is the primary driving force of economic growth. It's the workers who become the consumers. The proposed fair wage block remains in its early stages, but Salceda emphasized that it is open to all lawmakers who share the goal of promoting dignified and decent work for every Filipino. Yan ang magayon na kaisipan kana bagitong congressman na si Adrian Salceda kan tercer distrito kan probinsya po nin Albay. Kita ano man daw ang kaisipan kan iba na mga congressman digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Bagay kadakol man sindang mga kaisipan na marahay arog kay ni Congressman Migs Villaferte. Mga boulevard na mga patinampo. Tulay. Tapos itong binabahang lugar diyan sa bato na gigibuhondang kaparehas kan New Zealand. Kita nagkukontra dyan basta sa karahayan kan Rinconada area. Anong mga gibuhon nindang mga proyekto basta magkatarapos-tapos magintultul ang proyekto. Dyan nga ni sa DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur, ito bagang bagong pinagigibong opisina kan DPWH worth 90 million pesos. Imagine. Pinagkalot, igwang underground. Gayon man yan, pag nahaman. Ang importante, magkatarapos-tapos, magkaharaman po ang proyekto. Anong mga proyekto ang gibuhon nindata, sindaman bagaan nagkukonsigir kan pundo, nag-implementar ka na proyekto, DPWH, so iba pang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Ayaw man dyan problema, basta turul-tulan sana. Nagiging problema po kaya kan mga proyekto kung binubugtakan lang ng tarpulin tapos di man tarapos tarpulin lang so perming yaon ang nahiling tapos mahiling mo sumapati ng puduot. Kumbaga di man pinapadagos yan po ang makanos pagpara dalanon kumbaga eyesore sa mata kan tao. Narog kay itong pagpaparasabing, iconic Capitol, sabi kan ni Basari Narawan. Mahala naman kan si Congressman El Rebilla Perte kung ano ang gibuhon niya. Kaito pa pong panahon yan, dahil pa siya gobernor, nakabalik na naman, gobernor.
dati na pong pinagsabi niya na magkakaigwanin iconic capital diyan sa Banwaan Kanpili. Kaya inahalat yan kan sa tuyang mga kababayan. Dakol pang mga kaisipan na magagayon si Governor El Revillaperte digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Halat-halaton na lang po niya to. Obserbaran niya to. Mayo man kita dyan magiginibo tas hindi nag-i-implementar kan proyekto. Sabi ba kaniba, kung dyan ka masaya, suportahan ta ka. Bagay, human po yan mga kaugmahan ka na mga politiko, dawan iba, sobra pa ibastantean, ididilihin siya. Normal naman yan. Ang importante, may mahiling na proyekto. Masakit lang kayan kung grabe so dilihin siya, mayo man na tol-tol na hiling na proyekto. Diyan na po kamo magduda. Tulay na nagkakagaraba, kontinampong nagkakaturukal, magduda na kamo dyan na anong ginibo kan dakulang pundo. Hoy, good morning palan kay Engineer Aris Hermoso kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Sa sunod ta aramon ta kung totoo na igwanang bagong District Engineer and DPWH sa 5th Engineering District and Camarines Sur. May mga nagluluwas na barata na subuot. Rinibaya na si District Engineer Leopoldo Barela. Siyempre, aram yan ni Engineer Aris Hermoso ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur kung igwa na talagang karibay o naribaya na. District Engineer digdi po sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Sabi man digdi sa post ni Congressman Arnie Pentabellas, the first regular session of the 20th Congress opens today. No kasudma. Unite with President Ferdinand Marcos State of the Nation address. Together with my boss Jing, let's continue to carry the voice of the 4th District of Camarines Sur. I agree with what our dear President said. With the dire challenges that our world is throwing and blocking today. The government is behind you. Expect my continuous service to you after you have shown confidence in me and my family to uplift the party. As said and be called to the birds, the leaps, salt in the help of the opportunities, I will make you stand up for the progress of the Aki-Kan Partido asin maray na paggogobyerno. Hindi nagrahay na. Arog ba kayan ang mga congressman niya to? Congratulations! Out pa man lugod. Mangyari ang sa indong mga programa, kamauutan sa indong distrito. Di sa Rinconada, mayo pa bagang nagluluwas na aki kan Rinconada. Sa partido, igwa ng aki. Kakadigdi sa Rinconada, magluwas, apo ng partido. Ay, apo ng Rinconada. Nagpapakonsuelo na lang kita kung ano-ano bagan mga slogan ka na mga politiko. Igwang aki kan partido. O, digdi man sa Rinconada, pwede man apo doon. Apo ng Rinconada. O kaya makuapo kan Rinconada. Kumbaga nagkiklik man po ang mga araw kaya na slogan kan mga politiko.
Human sa Metro Manila, duwang lalaki ang inaresto kan mga otoridad matapos madakop subuot sa aktong naghahabunin kable ni na wire na pagsasadiri ka na syudad kan Manila. Nangyari ang insidente bandang alas 12:05 nin magumagahon kasudma sa kanto kan Espanya Boulevard asin man Antipolo Street sa Sampaloc, Manila. Nasa kote sa mga sospek ang pinagtutubudan 80 metros kan Royal Copper Wire asin man ang 2/3 Royal Cord na may kantidad 47,840 pesos. Mientras na padagos man na pinagahanap ang sarupang sangkot sa krimen o sa pangahabon. Meron nag-iimbestigar pati si Mayor Isko Moreno. Hindi kung si Isko Moreno ini. Oya pa, nasa ropang barata kasunod kan huma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dai pipirmahan ang proposed 2026 national budget kon ini dai nakaangkla sa National Expenditure Program kan gobyerno. Pinahayag man ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na magpaplanchar man sindan in House Resolution kung saan dapat buksan sa publiko ang bicameral conference ang budget deliberation. Yun na, nagpupuro na tulos. Kanya-kanya kamong bersyon. Dahil managpapadaog, dahil managpapabaya si mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na tubong iriga. Sige, sa nangod, pahit sa nakamo. Sa ikakarahay ka na Pilipinas. Pinag-umaw man ni mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa maisog kining pahayag dapit sa mga palpak as in ghost flood control projects. Sinabi ni de Lima na marhay as in naaraman kan presidente. Oya pa, tututukan man kan alkalde kan Santo Domingo Albay ang mga problema sa basura sin maluyang supply kan tubig sa Santo Domingo. Igon ki Santo Domingo Mayor Nomar Bong Victoria banda sa sinabi ka ini na prioridad ini asin magibusindanin paagi para makolekta na gabus na basura sa naunang bita ng lugar. Dagdag pa kan opisyal may nari sa sindang tambak na basura kaya nagpapakarahay sindakan na dump truck na gagamiton sa paghakot kay ini. Sa duwang semana na paglilibot kan mga dump truck subuot na mantinir ang kalinigan kan lugar. Nakipag-coordinate naman na sa indang opisina sa Department of Environment and Natural Resources na maghagad ng inspeksyon sa indang Materials Recovery Facility Aranisa Pidel. Aabisuhan man na subuot ang mga barangay kapitan na ipautob ang segregation sa mga karungan asin lambang barangay asin magkakaigwanin sa diring MRF. Tututukan man na pagkakaigwanin supply ng tubig kung saan nagaandar na ang darakulang tangke sa San Roque asin na pwedeng mag-supply ng tubig sa parte kan sa indang sentro. Dapit pa man sa budget, sinabi kan opisyal na sa presente iyon kapusinda sa pundo na piradigdi nagagamit na ang pundo kan nakaaging administrasyon asin dakul na sa indang mga empleyado ang dai pa nakakaresibikan sa indang sweldo. Mensahe man kan opisyal sa mga residente kan Santo Domingo na sa lipot na panahon magkakaigwa naman in malinig, toltol na ang problema sa tubig asin pwede na sindang apudan sa masunod na semana asin mayo ng anomalya. Oya
pa sasangatanin na kaso an artistang naging opisyal kan Department of Migrant Workers. Nakataga mga sangatanin kaso sa Office of the Ombudsman si dating Overseas Welfare Workers Administrator Arnel Ignacio huli sa bako otorisadong pagbakal nindaga. Sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na sa mga masunod na aldaw isasangat na nindaan kaso laban kay Ignacio asinduang iba pa. Isasangat nindaan na kasong pagbayular sa Anti-Graft as in Corrupt Practices Act. Nagtutubod ang opisyal na igwapang mga katawo an imbelto sa nasambit ng kaso as in senda na padagos na pigbobo si magrumduman na natanggal si Ignacio huli sa loss of trust and confidence mapadapit sa pagbakal niyanin daga. No daw klase kay ang daga ang binakal kay ni Administrator Arnel Ignacio kana Department of Migrant Workers. Baka subdivision naman arog kibilyar. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa lado technical si Chief Engineer Abelin Duntoralio. Man sa transmitter ang sarupang Chief si Chief PSD Jimmy Guanzon. Siyempre ang pinaka-chief si Apa. Yao naman si Ma'am Kyle Riago Legasyon. Nagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong ding sawang pagantabay.